Ustaz, bolehkah Ustaz duduk kat hotel bintang lima? Bolehlah, coba bagi tahu saya macam mana kondisi hotel tu. Akhir tepotoang ke hotel niki. Tepotoang, tepidoang, tempat itu. Betul langan HP. Terus terbuka. La ilaha illallah, ke solah taoq. Leq Lombok wah taq taon, taoq tamariq wah. Lima malam niki, la ilaha illallah, ke solah taoq kamariq leq Malaysia. Juru mati temele berangkat doang. Juru mati temele berangkat doang. Sampai Malaysia, Bu, subhanallah. Cik, hotel mbe tu katindoq? Sabarlah, Ustaz. Nah, maraq bahasa dia, sabarlah, nani ke jauh. Dia tersabar, Bu. Mele tarudang jok hotel. Subhanallah, sampai-sampai hotel niki, tukang sambut tak kesolah. Ambun embok niki maraq ambun embok kanak kocet niki, kedemen tak ambun. Demi kena, "Selamat datang tetamuku." Ku, ni nangin ni lo kesengen. Kan ambun embok seninan tidak jangan ambun bawang. Maraq ambun bawang. Nah, niki doa siq mustajab untuk ite. Untuk golongan-golongan ite adalah para ibu-ibu tiang pelungguh niki. Nah, yang nomor terakhir, Ibu, yang mustajab doanya adalah orang-orang yang ahlul ibadah. Sekarang, Ibu, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Cuma orang yang mustajab doa ini araq sekeq pantangan, Ibu. Araq sekeq pantangan dengan lamun mele becat tekabul doa. Lamun mele becat tekabul doa di sida-sida Allah Taala, ndaq gawe siq araq sekeq niki. Nah, niki yang tiang ingin sampaikan leq pengajian niki. Apa itu, jamaah sekalian? Ya, adalah terlalu suka, req suka, mau, genem, kelor barang haram. Nah, niki jaq, berembe-rembe kekuatan zikir, wirid, sai-sai ajah temantra, doa. Saq nini entun malaikat Jibril leq langit pitu, ajah pelungguh doa. Laguq masih naraq sebiji pare nyeleket uleq tiang teniki barang haram, ndeq nini tekabul. Araq sopoq rombongan eraq, jamaah sekalian, sopoq dengan sangat soleh dengan niki. Didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala semua pahala hajinya, pahala solatnya, pahala pengajian Allah datangkan. Cemus ibu-ibu niki. Si cemus. "Wahai Allah, inikah pahalaku?" "Ya, ini pahalamu. Yang ini pahala hajimu." Itu laksana gunung berdatangan pahala niki. "Ini pahala hajimu, ini pahala umrohmu, ini pahala sedekahmu, ini pahala pengajianmu." Nah, seketika Allah berfirman, "Pada hari ini, wahai ibu-ibu, Aku akan hancurkan pahalamu." Maka Allah menghancurkan pahalanya sehingga pahala dengan niki berterbangan bagaikan debu. Ibu-ibu beketuan, "Wahai Allah, kembe ndaq ancurang pahala?" katanya. "Wahai ibu, walaupun maraq niki model pahalamu di dunia dulu kau berbuat baik, tetapi kamu, wahai ibu-ibu, genem laloq teh girang kelor barang haram. Kepeng pesinggaq 1 juta, uleq 1.100.000. Nah, siq 100 niki, ye sebab siq baruq niki, Ibu," manik Deside Allah Taala. Girang demen, Bu. Misal. Nggih, misal. Atau ibu girang belanje beli kangkung leq bulan puase. Telu bedereq kangkung niki, Bu. Niki telu kangkung. Kebeli kangkung due ni. Demen, oh, nggih, bait due ni. Romboq ke sekeq ndi? Romboq-romboqan ndi. Ini juga ndak boleh, Bu. Inilah yang menyebabkan amal-amalan kita di akhirat besok itu, jamaah sekalian, hancur luluh lantak, ndeq naraq gune manfaat. Nauzubillahi min. Leq dunie niki, ndeq niniq maliq suare, ndeq naraq dengan dengah suare. Angkaq lamun araq dengan, ndeq naraq dengah, adeq bae tinane tien, anu, apa, radio sede. Adeq bae bapak tien nyane, ngeraos doang ndeq naraq tetu. Kenapa kita dianggap begitu saja oleh saudara-saudara kita, tetangga kita, masyarakat kita? Mohon maaf, jamaah sekalian, yang menyebabkannya adalah genem laloq tekelor barang. Haram. Na'udzubillahi min zalik. Haramun bizzatihi wa haramun bihukmihi. Ya isi fikih niki. Ya bahasa ulama leq ilmu fikih, haram secara zatnya. Apa itu haram secara zatnya? Ya tuak, apa namanya, babi, atau binatang-binatang sembelihan tanpa asma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haram secara zatnya, haram secara hukumnya. Napi kenen haram secara hukum niki, jamaah sekalian? Satu siu, satu siu niki. Nah, si satu siu niki jaq, nah, tebeng disiq bapaq ke niki. Laguq si satu niki je kan bae tedo leq dompet waktu mandi bapaq. Bodo pedereq pade ruen beaq inggih. Pade ruen beaq. Nah, si beaq sekeq niki jaq haramun bihukmihi. Haram secara hukumnya. Nunah jamaah sekalian, ini separo jari dengan ini bejulun tebait kepeng. Atau ndeq bapaq ndeq girang buka dompet. Mudahan ini deleq, mudahan ini deleq. Laguq tao tetoloq leq bawaq kasur. Ndeq tekadu-kadu memang, Ibu. Demen seminggu niki. Ndeq tuah beketuan-tuan. Alhamdulillah, ndeq nuah beketuan. Nah, sampai 10 jelo ndeq nuah beketuan. Nah, bung kadu. Rekeng ke aman wah. Tek 15 jelo, ari perasaq jeleq dompet ke niki 1,5 juta no kepeng, laguq angkaq kurang telu lembar. Ini ketahuan nih, saya juga baik. Ite dengan mame kan lamun te neken terus, takut tebesiaq. Manjuran senina te niki sinyal kuat. Mari jamaah sekalian, Ibu jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, itu termasuk tiang pelungguh meniki mencuri namanya. Nunas. Nah, ini dengan nih. Apa meleq dah? Nunas. Ampun, selakian leq jeding. Ah, pelungguh terus bait. Dompet niki leq meja taoq. Pade seret dompet. Katuan ke niki seret. Pade bait niki 10. Pade beng tanjaq anu niki, tanjaq tukang tunas. Lalu. Nah, dalam ilmu fikih, Ibu, pelungguh niki pencuri. Yang dapat pahala suami, pelungguh mendapat dosa karena pelungguh mencuri, bersedekah sambil mencuri. Ini tekanggo niki, Ibu. Nunas? Tidak boleh itu, Ibu. Harus tebebaraq niki, jamaah sekalian. Nah, yang menyebabkan doa manusia tidak diterima oleh Allah, baik itu di dunia, adalah genem lalo kelor barang haram. Tiang, Ibu. Anak, oke, oke. Oke, Ibu. Walaupun bijen pelungguh meniki, Ibu, sok wah baraq. Nggih, sok wah baraq. Sok wah baraq niki. Sebenarnya lamun Ibu, lamun bijen pelungguh meniki jaq nggih, sah-sah saja. Sah-sah saja. Maraq atur tiang siq pertama baruq. Laguq engkah jaq miskomunikasi. Separuh bijen pelungguh kan beda-beda karakter. Araq siq demen tendengin niki penuh netung. Oh, ni, araq itu, ada ibu ya begitu. Araq siq, jangankan dia endengin. Tebait bilang taon dompet, ndeq, nah, pokok laguq dendeq taon si senina. Kita lanjut jamaah sekalian, nggih. Nggih. Oh, masih banyak ya, Ibu, nih jadi masalah niki. Araq sopoq kasus ibu-ibu niki di akhirat besok. Kasusnya sama, Ibu. Ahli pengajian maraq pelungguh niki. Rajin ngaji. Waktu tesidang siq Deside Allah Ta'ala, besok, Ibu, lamun tesidang leq Deside Allah Ta'ala pertanggungjawaban amal kebagusan, segubuk-gubuk barang tebegubuk, boye ite meni tesidang. Besok itu. Umpama, ayahanda tiang niki disidang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala besok, mempertanggungjawabkan semua amal kebaikannya di dunia, selapuq gubuk niki serioq. Ibu juga sama, ditonton. Tiang juga ditonton sama semua jamaah. Ditonton. Nah, ada ibu-ibu disidang oleh Allah di akhirat, ibu-ibu niki, semua, apa namanya, gedek. Kenapa? Ibu ini soleh, Bu. Iur dengan ndeq nuah. Pacu. Sugul-sugul ndeq girang. Semua pahala hajinya, umroh berkali-kali. Dit, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, nenanjak. Luar biasa ibu-ibu niki. Anak yatim, luar biasa. Tapi kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai ibu, hari ini amal-amalmu semua baik, bagus." Kata ibu ini, "Inggih. Lalu sorga mana tempat Engkau taruh aku, ya Allah?" "Wahai ibu-ibu, hari ini aku tidak menaruh pelungguh di surga. Tetapi hendaklah kau berbaris di kiriku," kata Allah, "berbaris dengan calon orang-orang yang aku lempar ke neraka Wail." Ibu niki nangis, "Ya Allah, apa salaq, ya Allah, apa salaq, ya Allah." Terus tetangga-tangga siq boye, "Ya Allah, ibu-ibu niki dengan soleh, dengan pacu." Semua tetangga, "Ya Allah, ibu ini dengan soleh, dengan pacu." "Iya," kata Allah, "aku lebih tahu daripada kamu. Tapi mana suamimu?" katanya. "Oh, suami, coba panggil suami." Dipanggil suaminya. Misal nama Selamet aran niki, mun nunas maaf. Araq nama Selamet niki, Bapak? Ndak araq nggih. Adin sia ke kadu kenang ke. Aran niki. Araq nama, "Mana suamimu, Amaq Selamet?" Akhirnya Amaq Selamet dipanggil, didirikan. "Wahai Bapak Selamet, ini istrimu dan kamu juga akan aku lempar sekarang ke neraka Wail." Kata Bapak Selamet, "Ya Allah, apa salaq? Leq gubuk aku paling tao. Leq gubuk aku paling sugih. Leq gubuk aku paling napi aran rajin ngaji. Piaq ke madrasah. Umroh bilang taun. Apa salah saya, ya Allah?" "Baik. Salahmu adalah satu. Inget ndeq laeq. Leq dunia niki, waktu orang minta air kepada engkau, wahai Amaq Selamet, benar, kau berikan orang air itu? Tidak. Ingat, wahai Amaq Selamet, kamu tidak berikan orang air, nggih? Nggih. Nah, di dunia dulu ibu, mesaq bedoe sumur bor wayah niki. Dengan tarik mele nginem, lalu ngendeng, ndeq nebeng aiq. Dia tidak kasih air. Orang ini berkata, "Ya Allah, memang ndeq kebeng aiq, laguq kepeng lalu kebeng." Wahai Amaq Selamet, itu tidak cukup. Ndeq cukup. Kepeng lalu kebeng masyarakat ke, beras lalu kebeng. Apa? Napi aran endah niki? Oh, ini sida bukus-bukus. Sembako lalu kebeng. Kata Allah, "Tidak cukup itu, wahai Amaq Selamet. Tidak cukup itu." Terus, "Wahai Allah, apa dong?" Dan sumur, kadung kepiaq sumur niki kepeng kemesaq. Tanaq-tanaq mesaq toq kengebor. Benar. Tetapi kamu tidak memberikan orang air minum. Memang ndeq kebeng aiq inem, ndeq kebeng aiq nginem, tetapi aku kasih dia uang untuk beli air minum. Iya. Tanaq-tanaq mesaq, benar. Ngebor-ngebor mesaq, benar. Tetap coba aku tanya, waktu mengebor di sumurmu sendiri itu, pernahkah kamu, "Tulung aku piaq aiq," kata Allah. "Wah, tulung aku piaq aiq." Taoq sumur, memang, taoq piaq sumur memang leq tanaq mesaq. Ngebor, ngebor mesaq, mesin, mesin mesaq. Laguq deme ngebor, empuk dait aiq, sai piaq aiq niki? Siapa yang buat air itu? Kan aku, kata Allah. "Wah, tulung ku piaq aiq," kata Allah. Sepi ne wayah niki. Nah, oleh sebab itu, syarat sebab kau tidak memberi orang minum, hari ini aku akan lempar kamu ke neraka, katanya. Makanya ibu, ndeq tekanggo beli aiq. Aku beli. Ibu, telu niki jari tekanggo beli, si telu niki. Niki kasusnya Amaq Selamet niki. Ndeq tekanggo jual aiq, ibu. Si lalu dijual apa? Narmada, botol niki lalu dijual. Nah, aiq jari niki ndeq tekanggo jual aiq. Allah punya aiq ndeq tekanggo jual, ibu. Api, kance angin. Deh, ndeq jual api, colok jual. Angin, deh, ndeq jual, kompresor jual. Paham, Ibu? Ha, niki. Yang pola aiq ya niki ndeq kanggo pelit leq aiq, Ibu. Nah, inilah yang menyebabkan ibu-ibu niki, orang ini dihukum oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min zalik. Dua hukuman tadi itu apa? Hukuman pertama adalah orang yang selalu genem, suka reda, kelor barang haram. Bau kelanjutan karing 10 menit, nggih. Oh, niki, nggih. No, malik laguq tesadangang. Mule kebetulan niki, mati mik kebetulan laguq malik bae bapak kesadangang niki, ya Allah. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Yang kedua, bahaya orang yang suka reda genem laloq kelor barang haram ialah sulit mengucap kalimat thayyibah leq akhir hayat. Siq kena la ilaha illallah leq akhir hayat niki. Sulit. Kembeq jamaah sekalian, suka laloq kelor barang haram. Nauzubillahi min zalik. Araq ulama niki jamaah sekalian, bedue murid sangat soleh murid niki, ulama niki. Lamun ndeq beliau ngaji, mesti murid niki tokol leq kursi ni, ye genti, siq cerdas, siq ceket, mbe napal Quran. Akhir murid siq soleh niki, Ibu, sakit, sakaratul maut. Dateng guru lalo ayuk, "Eh, gamaq anak, kamu keharpan, kamu alim, kamu soleh, apal Quran, apal hadis, anak, ucap la ilaha illallah." Ngengos kanak niki, Ibu. Ndeq mele. Ngengos. Akhirnya anak murid tuan guru ini wafat, meninggal dunia dalam keadaan tidak mampu mengucap la ilaha illallah. Guru nangis, Ibu, nangis guru. Nangis, "Kenapa anakku begini? Kemben anak siq paling soleh, anak siq paling kangen, anak siq tao apal Quran, apal hadis, ninggal dunia, ndeq tao ngucap la ilaha illallah." Akhir tuan guru solat tahajud, solat hajat, solat istikharah, mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Petitoq aku, ya Allah, mbe tao de toloq anak keniki, ya Allah. Karena meninggal dunia telu jelo siq wah liwat dalam keadaan tidak mengucap kalimat tauhid kepadamu, ya Allah." Dia solat tahajud tuan guru, akhir tepetitoq ne leq malem kepitu. Ternyata kanak niki, ibu-ibu, diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nasib kanak niki kepada gurunya, kenyeken setrikah bongkor. Gurunya nangis leq alam mimpinya. Kenake mati, Bu. "Eh, anak, apa sebab mauq nasib maraq niki model? Kembeq mana? Kembeq anak?" Kata anak niki, "Mohon maaf, Tuan Guru, ndeq ke mampu ngucap la ilaha illallah, ampoq menintan kesetrika. Saya disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, demen ketelepas leq alam kubur. Demen selesai tebacaang telkin, demen selesai tetakziah, uleq selapuq pengantar jenazah uleq, bu mulai keteterikah maraq niki model, wah pituq jelo keteterikah, wahai ustaz, wahai tuan guru. Angkaq kembeq mana, ke kembeq?" Napi jawaban kanak niki? "Tuan, kan suruq kamu ngucap la ilaha illallah." Kata anak yang sedang disiksa ini, "Wahai tuan guru, keras elaq, buntun ateng, ndeq niniq la ilaha illallah niki, ndeq niniq tucap." "Kembeq, kan kamu apal Quran. Sebungkul apal Quran, Ibu. Ribuan hadis apal manak. Taom pengajian genti aku anak. Kenapa?" Kata anak ini, "Wahai tuan guru, leq dunia laeq bedoeng ke penyakit. Lalo ke besuntik ndeq niniq, lalo ke jauq rumah sakit ndeq niniq, bu kelalo jok dokter Yahudi. En kendeq dokter Yahudi niki, ia ampoq ini sehat. Di dokter Yahudi itu saya sehat dengan anjuran dokter Yahudi niki, tesuruq ke sidut tuak sesidut setahun. Ye jari oat ampoq sehat. Araq sesidut niki setahun. Araq sesidut, Ibu, setahun. Taun aran sesidut? Nah, sesendok niki, Bu, setahun araq sekali sesidut. Ye jari oat. Nah, kanak niki, ye jari oat kanak niki, ye bun sehat. Toh juga ndeq tao ngucap la ilaha illallah. Walaupun apal Quran, walaupun ahli zikir. Apalagi tesengkel teler. Angkaq becat tobat, Bu. Ulang, becat teto. Ini kena becat toa. Becat taubat. Lamun araq semeton jari yang menghalangi orang tidak mampu berkata la ilaha illallah adalah uwah temau genem laloq tekena kelor barang haram, walaupun araq sebiji, Bu. Kan tuaq, Pak Ustaz, maraq atur tiang siq baruq. Walaupun kepeng siq girang sekeq jari. Jari pire-pire, pokokne araq jari doang ni. Ndak boleh, Bu. Jari due, jari sekeq itu. Itu yang menghalangi pelungguh tidak bisa mengatakan la ilaha illallah leq akhir hayat. Dakoq ti, Bu. Apal? Nah, ni dah apal, Ibu. Kenyeke ada sehat seger, apal. Laguq lemaq deme de sakaratul maut niki. Siq ndeqne berfungsi jasad niki, Ibu, leq sakaratul maut niki. Ndeqne berfungsi. Napi berfungsi waktu sakaratul maut pelungguh? Roh te doang niki. Ndeqne berfungsi. Keingesan, Ibu, ndeqne berfungsi. Pade idap cepoh kance lueq gigi, pade idap temokoh kance kurus waktu sakaratul maut. Malaikat ndeq pilih, ne mokoh jage, ne kurus jage. Lamun ndeq tao kene la ilaha illallah, terenggut jamaq nyawa. Itu ada berita dalam hadis kudusi, jamaah sekalian, sebelum orang kafir itu, sebelum orang yang meninggal dunia itu tidak ada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah di dalam awak niki, telanjang juluq siq malaikat niki, ampun tembot nyawen, telanjang tekaper juluq. Keluar kamu, wahai nafsu yang su, dari tubuh ini. Wahai musuh Allah, keluar kamu. Diangkat sekeras-kerasnya oleh malaikat. Nauzubillahi min. Beda dengan pelungguh, Ibu, jamaah sekalian. Beda. Lamun panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, umat Rasul tercinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia jaq, Allah berfirman, "Wahai malaikat, ambil ruh nyawa hambaku namanya ini, tetapi cari dulu di dalam tubuhnya itu kalimatku dan kalimat Rasulku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maka sendiq teman ninggal dunia itu aja bapak niki, tepeten juluq kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah oleh otak teniki. Tepeten. Lamun aru tedait, malaikat ini berkata, "Ya Allah, kalimatmu, namamu dan nama Rasulmu sudah aku temukan leq semanget niki." Di semanget, karena dia setiap hari mengucapkannya. Oh, kalau begitu, cabut ruhnya, tapi petitoq juluq taoq. Petitoq juluq taoq. Adin siq cemoh tecabut ruh nyawen. Yang pun tetep petitoq taoq teniki, Ibu. Wahai hamba Allah, ini tempatmu. Kalau aku cabut nyawamu sekarang, ini tempatmu. Contoh, Ibu, nggih. Tiang niki mung kojok Malaysia niki, nelpon ke juluq. Hotel mbe to, tiang girang kojok Malaysia, Ibu. Nah, girang kojok Malaysia tiang. Hotel mbe to kata toloq, cek, ni kena. Ustaz, bolehkah Ustaz duduk kat hotel bintang lima? Bolehlah, coba bagi tahu saya macam mana kondisi hotel tu. Akhir tepotoang ke hotel niki. Tepotoang, tepidoang, tempat itu. Betul langan HP. Terus terbuka. La ilaha illallah, ke solah taoq. Leq Lombok wah taq taon, taoq tamariq wah. Lima malam niki, la ilaha illallah, ke solah taoq kamariq leq Malaysia. Juru mati temele berangkat doang. Juru mati temele berangkat doang. Sampai Malaysia, Bu, subhanallah. Cek, hotel mbe to katindoq. Sabarlah, Ustaz. Nah, maraq bahasa dia, sabarlah, nani ke jauh. Dia tersabar, Bu. Mele tarudang jok hotel. Subhanallah, sampai-sampai hotel niki, tukang sambut tak kesolah. Ambun embok niki maraq ambun embok kanak kocet niki, kedemen tak ambun. Demikian, "Selamat datang tetamuku." Ku, ni nangin ni lo kesengen. Kan ambun embok seninan tidak jangan maraq ambun bawang. Maraq ambun bawang. Adik kejawab sekali. Terus sengeh niki, ya Allah, ruan kelambin, bejilbab solah. Dia teman taek jok hotel tu ah. Bila saya nak antar tetamuku, baris juluq, kita nani juluq, kedemen telawan ngeraos, Ibu, jeremek, dia teman lawan wah kemus, ya Allah, dengan kesolan, baris tejuang, tetas, tejuang, tetas, terus tetatong, tojok kamar, meni unin mesen malik, apapun hajat awak, bagi tahulah saya. Ini nomor telepon saya. Tahu dek kena? Oh, kena. Udah kena, kena dengan dia tahun kena. Apa-apa hajat ada telepon aku. Kan maraq niki nggih? La ilaha illallah. Jamaah sekalian. Nah, kurang lebih lah pelungguh deme de sakaratul maut, Ibu, maraq entan tiang baruq site petituq langan HP niki. Ndiq nape terenggut-renggut nyawan te, Ibu, ndiq niki. Tepetituq tejulu. Laguq sai site petituq taoq niki dengan siq kendaitan leq dalem awak, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Leq dalem awak. Ye tepetituq julu. Nah, deme tuah tepetituq, napi basen pelungguh? Mata takunul liqa. Piran ke yaq tembot nyawang ke, ya Allah, aruan ane, aruan ane, ya Allah, aruan. Siq aran dengan cemoh, Bu, ndeq tase diq nggih. Araq due ndeq nase diq dengan. Keliwat cemoh, kance keliwat takut. Boyot uni, pelain te. Ibu nggih, embun teke anak te. Ternyata galeng doang jauh te. Nah, itu ada, Ibu, ada. Lindur. Nah. Mohon maaf, Ibu niki, lindur. Oh, mbe jaq uleq niki. Lingkung. Lindur aran buyut ni. Oke. Kengone idap ngaji, Bapak ndeq tebetelah niki. Hah? Biasa jam pire tengkah? Tiang lanjut punya karis kiri nggih. Yang kedua, Ibu, dengan keliwat cemoh. Nggih. Kelamun liwat cemoh te niki ndeq tase diq, Ibu. Ya Allah, mangan ndeq tase. Mun keliwat cemoh. Nah, kita waktu sakaratul maut itu, Ibu, keliwat cemoh. Makanya sering tiang sampaikan kepada jamaah niki. Ulama berkata, hari raya orang itu ada lima, Bu. Idul Fitri, Idul Adha, dan hari raya yang paling bahagia adalah hari di mana hari dia meninggal dunia. Walaupun sekabeh manusia nangis, laguq si paling cemoh jelo niki adalah orang yang meninggal dunia itu. Siapa yang hari raya yang meninggal dunia itu, jamaah sekalian? Orang yang mampu berkata, "La ilaha illallah," detik-detik terangkat ruh nyawa. Nah, niki. Melet deh. Bejulun. Iya, nyedek beli lemaq julu bapak niki. Mudahan panjang umur Ibu. Amin. Tiang lanjut, jamaah sekalian. Ini orang ada la ilaha illallah kedaitan leq awak. Iya ampun tepetituq niki. Uni taoq, Ibu. Siq cemoh deh nggih. Ya Allah, cemoh. Tiang Ibu sejelo semalem ndeq kemangan niki. Mele karu berangkat jok Malaysia doang. Kesolah tu kata pemari. Ya Allah. Terus siq jari supir ke niki, kegagahan. Siq tukang belanjaan tiang jok mall niki, inges. Allah, gamaq. Karing ta betelekah doang, Ibu. Meleq keni, meleq keni, meleq keni. Abis kah, Ustaz? Abis lah. Ustaz nak apa, nak mau apa lagi? Saya nak mau mangga, saya nak mau orange, saya nak mau Sprite. Ya Allah, semua. Karing ta bait doang. Terus bareh telu kiang, cerek. Minumlah, Ustaz. La ilaha illallah. Silaq nginem dah bahasa niki. Subhanallah. Nah, itu, ini orang di serius sida Allah Taala. Ah, ini tempatmu. Saking cemoh, ane angkat cabut nyawa kane, ane angkat cabut. Kata malaikat, "Wahai hambaku, nyawamu sudah aku cabut, ini dia." Oh, wah, kita mate jari, sudah kamu meninggal dunia. Ndeq tetaon ndeq tecabut ruh nyawa. Padahal ada riwayat, jamaah sekalian, Nabi berdoa, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya Allah, permudahkanlah aku waktu sakaratul maut. Nabi doang bedoa maraq niki, Bu, berembe kesakit siq aran dengan sakaratul maut, Nabi doang bedoa maraq niki. Tetapi jamaah sekalian, pelungguh sami yang ada la ilaha illallah leq awak te jaq, muraq tetembot ruh nyawa. Amin, mudah-mudahan. Laguq araq sopoq ibu niki, demen yaq sakaratul maut niki, tepeten kalimat la ilaha illallah leq awak niki, ndeq niniq tedait. Tebongkar otak niki. Ya Allah, ndeq naraq oleh tolang otak. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Itu umat kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cari dia." Lamun ndeq naraq leq otak, leq belong. Tepeten leq belong, Ibu. Ndaraq. Ya Allah, ndeq naraq oleq belong. Dong ape doang araq? Suare si girang ngomeh doang ni. Girang ngomeh bayi. Jari bedeket onoh disiq ngomeh niki terekam, Ibu, siq uat belong. Onoh disiq besiaq, sumpaq semaman, liah dedoang ketuan lah sing paling kemeh. Nah, ini bedeket niki, Ibu. Kata malaikat, "Ndeq naraq uni omeh semame doang leq belong naraq, ya Allah. Aku itu tidak butuh uni omeh semame. Pete leq dalem daden." Tepete leq dalem daden, ndaraq. Ndeq naraq la ilaha illallah leq dalem daden. Pete leq tian, tepete leq tian. Karena kita umat Rasul tercinta Muhammad, beda entan sakaratul maut ite ibu kance umat-umat Nabi lain. Tepete leq tian niki. Ndeq naraq. Ternyata siq araq uleq tian napi beruq bebek doang. Genem lalo panggang bebek. Batur, noh tao. Bebek doang niki, ya Allah. Yau. Bebek cari di tulang kakinya, tepete leq tolang naen. Tedurus leq tolang naen di siq kanan, ndeq tedait. Tedurus leq tolang naen siq kiri, tepete, tepete. Ternyata kendaitan, keselit kalimat la ilaha illallah oleq jejengkun. Sengenyum. Numbu wah saru-saru. Saru. Malaikat heran. "Eh, inaq rari. Kesaru tolang la ilaha illallah leq awak." "Enggih, tuaq," unin. "Kenapa?" "Ampoq kena kalimat la ilaha illallah ampoq seru leq awak." Kata malaikat, "Jari ndeq de wah sembahyang, Ibu?" "Ndeq wah sembahyang tiang niki. Puase subuh doang kepuase, zuhur bebuke," unin. Coba. Malaikat belapor kepada Allah, "Ya Allah, ada namamu dan ada nama kekasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laguq sengenyun kocet aku temukan di tulang jejengku." Kata Allah, "Kembeng kode lalo?" "Araq sekali ngucap la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah waktu nikah laeq. Nun pun nikah siq ke-70." La ilaha illallah. Aran jaq ibu niki inges. Peseang merariq, peseang merariq, peseang. Sampai 70. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Untung naraq ibu. Untung naraq. Kata Allah, apa perlakuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Walaupun ada, walaupun kecil, tetap Ku cabut ruhnya secara pelan-pelan. Karena nama kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia percaya kepada Aku, dia percaya kepada kekasihku Muhammad, walaupun dia tidak sholat, adeng-adengang tan embot ruh nyawa. Subhanallah. Bu, apalagi ite siq rajin sembahyang. Wah, ada sembahyang asar, Ibu? Zohor? Wi? Ah, apalagi maraq niki model. Alhamdulillah. Laguq cuma araq sekeq dendeq gawe, kelor barang. Mudah-mudahan adeq naraq gamaq berkah pengajian tiang pelungguh niki. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bu, tentah deh, Bu. Jam 6 niki. Nggih, wah, iya. Iya, bahasa ni, Ibu, baru niki. Jam 6 bahasa. Araq de ketuanang, Ibu? Araq de ketuanang, Ibu? Kayun de caren tiang ngaji niki bejorak-jorak. Mohon maaf niki, nggih. Mohon maaf. Nggih, alhamdulillah niki. Kena nih, Ibu, niki. Cuma mangkin niki, Ibu, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Saran tiang niki, sendeq teman mulai lemaq ngaji, seterus-menerus. Tiang mohon lewat ibu-ibu jamaah sekalian, pelungguh baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kayun de baca niki nggih. Nah, silaq sendeq teman tutup keiring pelungguh baca kalimat niki. بسم الله الرحمن الرحيم. لسيدنا محمد سيد الأنام، ولسائر إخوانه الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ngiring. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحينا على قول لا إله إلا الله، وأمتنا على قول لا إله إلا الله، وابعثنا على قول لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Matur tampiasih jamaah sekalian, tunas ampura maaf kalau ada sisip sarok tiang niki kurang dan lebihnya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.